បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកកាន់ channel របស់ខ្ញុំម្ដងទៀតកាលពីមុនខ្ញុំបានបង្កើតវីដេអូតាក់ទងជាមួយនឹង forex ពីការបង្កើត account trade ហ្នឹងឯងហើយក្រោយពីខ្ញុំបង្កើតវីដេអូនេះទៅគឺឃើញថាមានអ្នកដែលគាត់ចោះឈ្មោះជាមួយនឹង website ជាមួយនឹង link របស់ខ្ញុំគឺមានច្រើនមែនទែនគឺមានអ្នកដែលគាត់ធ្វើការចោះឈ្មោះតាមរយៈ website របស់តាម link របស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺជាមួយនឹង UAG ហ្នឹងគឺមានរហូតដល់ទៅ34អ្នកហើយបូកទាំង level ទី2ទៀតគឺ5អ្នកទៀតអញ្ចឹងគាត់ណចោះឈ្មោះទៅតាម link ខ្ញុំដែលខ្ញុំបានបង្កើតវីដេអូរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺមានអ្នកចោះឈ្មោះជាមួយខ្ញុំរហូតដល់ទៅ39អ្នកក្នុង39អ្នកហ្នឹងគឺមានអ្នកមួយចំនួនដែលគាត់បាន deposit លុយដើម្បីដាក់ trade ផងដែរហើយខ្ញុំសង្កល់ឃើញថា account របស់គាត់គឺភាគច្រើនគឺទៅអស់ហើយដូចជា account ឈ្មោះ Fortree នេះបាទ S3 បាទគឺគាត់ deposit $200ឥឡូវ EKT របស់គាត់គឺនៅសល់$0ហើយខ្ញុំឆែកមើលទី2អត់មានទេទី3ក៏អត់ដែរទី4ក៏អត់អូខេមួយទៀតនេះKevin អូ Kevin គាត់ deposit $1,500ដូចគ្នាក៏ account របស់គាត់គឺក៏អស់ដែរបាទអូខេអញ្ចឹងគឺមានច្រើនមែនទែនចំពោះអ្នកដែលគាត់ចាប់ដងថ្មីថ្មោងដែលគាត់តែងតែធ្វើទៅតាមអារម្មណ៍ដែលគាត់ទៅតាមការនឹកឃើញមកគាត់អីចឹងណាអញ្ចឹងគឺដូចឲ្យខ្ញុំអាសានិយាយអញ្ចឹងនៅក្នុង channel របស់ខ្ញុំបាទជួយបងប្អូនដឹងថាខ្ញុំអាសានិយាយអញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយការវិនិយោគទុនបើសិនជាបងប្អូនឲ្យវិនិយោគជាអ្នកដែលថ្មីថ្មោងមិនដែលឆ្លងកាត់ទេបងប្អូននឹងប្រើអារម្មណ៍ពីចឹងបងប្អូនតែងតែឲ្យតម្លៃថាតែងតែគិតធ្វើអីមួយគឺទៅតាមអារម្មណ៍ពេលខ្លះអត់បានគិតពិចារណាឬក៏ធ្វើការសម្រេចចិត្តឲ្យបានច្បាស់លាស់គិតឲ្យបានច្បាស់លាស់មុននឹងធ្វើអ្វីមួយណាពីចឹងបងប្អូនគ្រាន់តែធ្វើទៅតាមអារម្មណ៍នឹកឃើញបងប្អូនគ្រាន់តែធ្វើទៅតាមភាពលោភលន់ទៅតាមឃើញគេធ្វើចំណេញចេះតែធ្វើតាមឬមួយក៏ជឿទៅតាមពាក្យខុសស្នាមនុស្សមួយចំនួនឬមួយក៏ពេលខ្លះបងប្អូនឲ្យតម្លៃទៅលើសម្ភារៈនិយមដែលខ្ញុំផ្សាយនិយាយហ្នឹងអញ្ចឹងកត្តាតអនឹងហើយទើបអ្នកដែលគាត់វិនិយោគទុនជាពិសេសប្រជាជនខ្មែរយើងហ្នឹងគឺដែលខ្ញុំមើលឃើញគឺពីច្រើនគឺគាត់វិនិយោគមិនងាយនឹងចំណេញទេបាទមិនងាយនឹងចំណេញតែម្ដងទេសាអីទីសាតែនៅពេលដែលគាត់វិនិយោគទុនបរាជ័យគាត់ពីច្រើនគាត់មិនគិតថាវាជាមេរៀនវាជាបទពិសោធន៍ហើយត្រូវកែខៃវាយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចទេពីច្រើនគាត់នៅពេលដែលគាត់វិនិយោគទុនបរាជ័យហើយគាត់តែងតែអវិជ្ជមានទៅលើវិស័យវិនិយោគទុននឹងតែម្ដងតែងតែអវិជ្ជមានទៅលើវិស័យនឹងតែម្ដងមួយទៀតចំពោះអ្នកដែលគាត់ថ្មីថ្មោងអ្នកដែលគាត់ថ្មីថ្មោងគាត់អាចដែរប្រឡូកទៅលើវិស័យហ្នឹងអញ្ចឹងគឺគាត់វិនិយោគអត់ដូចថាអត់តាក់ទងអ្នកណាដែលគាត់ដូចថាឆ្លងកាត់មុនយើងដូចជាវិស័យ forex នេះអញ្ចឹងគឺមានភ្ញៀវរបស់ខ្ញុំជាច្រើនដែលគាត់ចោះឈ្មោះតាម link របស់ផ្សារខ្ញុំហ្នឹងហើយមកដល់ឥឡូវគឺឃើញ account គាត់ EKT នៅសល់0ឃើញទេ EKT នៅសល់0ឃើញមានប៉ុន្មាន account ច្រើនបាទខែពេលហ្នឹងគេចោះឈ្មោះ free ទេបាទអញ្ចឹងដូចជាអ្នកដែលគាត់ធ្វើការចោះតាម link របស់ខ្ញុំគាត់ចង់ trade ក៏គាត់ដាក់ trade ធម្មតាទៅគាត់អត់ចាត់ទុកថាវាជា business ទេថាធម្មតា business យើងត្រូវការណាត់ជួបគ្នាឧទាហរណ៍ថាឥឡូវដូចបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍នឹងរស៊ីអីមួយអញ្ចឹងមុននឹងបងប្អូនចាប់ទៅលើរស៊ីផ្នែកណាមួយមិនមែនបងប្អូនចេះតែនឹកឃើញរស៊ីភ្លាមទេវាមិនខុសអីពីបងប្អូនបាក់ខាងរស៊ីទេបើបងប្អូនចង់រស៊ីមួយបងប្អូននឹកឃើញចង់រស៊ីផ្លេតដែលបងប្អូនមិនដឹងពីអាហានិភ័យវាយ៉ាងម៉េចតើរបៀបធ្វើយ៉ាងម៉េចសួរថាតើភាគរយដែលបងប្អូនអាចនឹងជោគជ័យទៅលើកោស៊ីហ្នឹងតើមានប្រមាណភាគរយគឺមានតិចតួចមែនតើប៉ុន្តែពេលខ្លះគឺខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកមួយចំនួនគឺគាត់ទៅគេមានថាធ្វើតាមអារម្មណ៍របស់គាត់ទេនៅពេលដែលគាត់ឆ្លងកាត់
nơi bây giờ quạt khát bóng quạt đang vô này quạt đang vô thao business cứ viên chồng à chiều cam cứ viên chồng cam dọc tôn cứ viên chồng viên minh hà ni pay chồng chắc nơi bên này để quạt khát bóng mà đón quạt hiện cho bà đang mèo rau môi thay hiện bị giặt trong muộn nơi bên này quạt khát bóng pi đón quạt mèo rau môi thay quạt nâng can tập giặt trong muộn tiệt à nơi bên này quạt khát đó bay đón quạt nâng mèo rau quạt nâng tha ngày không mốc cứ quạt nâng sắc sảo cho ba được luôn ai hết quạt chi yếm sắc sảo cho ba môn nâng quạt xem là chất phơi bảy mùi chẳng không cam việc tốn có đôi khi như này dân mẹ khơi cây thơ cho nến dân chơi tận khơi thưa tam tam kế chẳng định mong ôn thị trường đại quạt do đi về sai phở đại chẳng về khác mong ôn khơi cái po Facebook cái link Facebook khơi cho nến cái top profit khiến soạn mà khơi cho nến và ta mong ôn đại chơi về phía thà ta xin sót ở nắng ta kia xin sót ta chẳng đánh tế được môi cô với được môi cô mình khắc lại đây đôi giờ không biết ôi được nhóm bạc ai mong ôn mơ chẳng nơi không video nơi phó đã chắc là đêm dậy nó không bị sai phó đấy nâng ánh chẳng cứ nhóm mạnh bao bằng hai nhằm bị tên được sân khát hai nên chẳng đánh em bọn đọc này khơi ba chẳng cứ bóng bóng trời vì trời trời chơi vì phía trời ở cất là cả nạ bài hai phòng mình bóng bóng thuộc cái mình dục tôn rồi có hỏi xì lại nam mùi hay chỉ biết xét chẳng buộc ca nghĩa bí xin ý bóng bóng chẳng bắt trời tài nạp chụp này đổi thoa ra đây bóng bóng trong thuộc cam dục tôn chụp mùi nâng phó rệch chắc mong ôn cho tam linh vào sai được bọc nhom mong ôn ban khơi video bọc nhom chắc người mong ôn cua tay đã to mọc nhom mòn môn p để mong ôn thưa ca sẩm đại chất disposit đã cho không trade mình men là khơi đã trade pleem ta ta mà róm là khơi và dưới người phù càng nghe viên dược tuôn trọng bắt termin đã bắc sai cho bò để mong ôn đó nè riêng cơ tha xong bắt tại insurance và cam thì nhập trong dịch vụ vất còn nơi tầm miên nè đào bậc sai chỉ bảo là gì cho thầm bom cam dục tuấn chẳng cam dục tuấn cứ chia cứ chăm mắt bom ôn trời miên nè bậc sai chỉ bảo là bom ôn đó đi bom ôn mình ai nó khơi trong phơ ta ta mà róm nó khơi trong phơ pleem pleem ắt bán này bom ôn vốn nó lơ vì sai online lôi bom ôn mà mơ là lá chúng cá bà xin bom ôn ắt chơi phở thế mà mơ mà máu cứ oi đọc mơ là la cả đời mà liên cả là la cả đời bà xem mong ôn mình chết trong ca khổng khổng trong ca phở phía trong ca việc tôn tế đám tôn mong ôn mà liên là lán cứ ai ọc mong phép mong phép thầm mà mong kinh mong cứ ọc hai nhóm khơi cho tu tới phía trở này ở chứ bố dương tu tới nữa để tha chơi chôn dương quạt khát bằng lôi dưới trở phía rồi liên là lá bây rồi liên là lá quạt phơ ca mình dục tôn đời quạt cất hai vị trí phép miên phép nghi số quạt mơ từ lời rút phép khẳng khá quạt cho chất mơ từ lời xong phải đại này dùng rút phép khẳng khá để kê xâm đáy xin xin chạy đăng quạt ạc bàn mơ ổng bì ạ cả ta khẳng khá nông ta và xe đại kê thư đến nhóm mạnh ta cứ trong cắt ca nghiên nâng bảo mán chân nam hỏi hãy đếch bàn kê đa đó chẳng đếch nâng nhóm đợi thì họ đếch bóng ôn khơi kê bạc hàng ổ xì mùi chẳng cái bạc hàng ngồi xí bóng ôn khơi ta kê mẹ tệ chôn trờn kê mẹ phía trờn bóng ôn mẹn tháo nó khơi kì thua chẳng đánh bóng ôn nó khơi ta thua tam kê bạc liêm tới đời chẳng đánh đấy kê ớt này phù hộ đi xa ấy đi xa ta kê bạc hàng vì du chính chứng kê bạc hàng vì du hay phía nhiều kê trờn hay rút chiếc bao kê kê mẹ rút bổng môn bao kê tiền chẳng dương bọn ai tháo nó khơi kì bạc chẳng đánh dương tự bạc tam kê hay cắt ra chẳng đánh đấy kê ớt này cái việc tốn rồi mua cái website online được như chứ mình nên nghe than này để coi việc tốn tập bổ nó quan trình đánh hết bóng ôn khơi tha kê trình đánh hết bóng bóng ôn đặt tam kê đặt tam mà rõm nó khơi cái tha kê trình đánh dân trẻ thôi tam kê đó thì chắc bạn nhau mà xa và cao biết ô thôi mấy chưa phải trăm đồng ôn đó nhé
ឲ្យបងប្អូនទាំងគ្នារៀនរៀនមានទំនុកចិត្តទៅលើខ្លួនឯងអញ្ចឹងគឺដូចបងប្អូនអ្នកសាតាមដានមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងគឺខ្ញុំនិយាយគឺមិនមែនលក្ខណៈអូសទាញឲ្យបងប្អូនទាំងគ្នាមកធ្វើកិច្ចការងារឬមួយក៏មកដាក់លុយឬមួយក៏អីជាមួយខ្ញុំទេគឺខ្ញុំគ្រាន់តែជាលក្ខណៈមួយថាផ្ដល់ជាគំនិតផ្ដល់ជាប្រឹក្សាយោបល់ត្រង់បងប្អូនត្រូវការការ support ការប្រឹក្សាយោបល់ពីខ្ញុំគឺខ្ញុំពេញចិត្តក្នុងការចែកមែនអានេះគឺជាការងាររបស់ខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏មិនបញ្យល់បងប្អូនទាំងគ្នាជាលក្ខណៈអស់ទាញទៅជាក្រុមហ៊ុនពាកច្រើនដែលក្រុមហ៊ុនបងប្អូនឃើញពាកច្រើនអស់ទាញលងលោមអត់ទេគឺអត់ទេពួកអីពួកខ្ញុំអត់ចាំបាច់ត្រូវអស់ទាញបងប្អូនទាំងគ្នាទេព្រោះការងាររបស់ខ្ញុំគឺជួយជួយបងប្អូនទាំងគ្នាបើមិនតែខ្ញុំជួយបងប្អូនទាំងគ្នាមានរឿងអីដែលខ្ញុំត្រូវអស់ទាញបងប្អូនទាំងគ្នាមានតែគេមានតែអ្នកដែលចង់បានផលប្រយោជន៍ពីបងប្អូនទាំងគ្នាទើបគេព្យាយាមអស់ទាញព្យាយាមលងលោមត្រូវអត់អញ្ចឹងគឺបាទអញ្ចឹងគឺដូចជាវិស័យក្នុងការវិនិយោគទុនអញ្ចឹងជាវិស័យតាក់ទងជាមួយនឹង Forex វិស័យ Forex គឺជាវិស័យមួយដែលមានហានិភ័យខ្ពស់អញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានបង្កើតវីដេអូកាលពីលើកមុនអញ្ចឹងគឺខ្ញុំបាននិយាយថាខ្ញុំ recommend ឲ្យបងប្អូនរបស់គ្នាធ្វើការវិនិយោគទុនជាមួយនឹង Bitcoin មុន Forex ហើយអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយនេះគឺមិនមែនខ្ញុំចេះតែនិយាយទេគឺទៅតាមការសិក្សារបស់ខ្ញុំមិនមែនខ្ញុំនិយាយទៅតាមអារម្មណ៍ទៅតាមការនឹកឃើញគឺទៅតាមបទពិសោធន៍ខ្ញុំឆ្លប់ឆ្លងកាត់ហើយអ្វីដែលខ្ញុំតែងតែអង្កេតឃើញអញ្ចឹងគឺខ្ញុំបាននិយាយថាឲ្យបងប្អូនទាំងគ្នាគួរនិយោគទុនទៅលើអ្វីមួយដែលមានចិត្តរឹងមាំទុបសិនបងប្អូនអាចធ្វើការនិយោគទុនទៅលើអចលនទ្រព្យបងប្អូនអាចធ្វើការទិញអាសេតខាងក្រៅទិញដីទិញអីដើម្បីធ្វើជាចតុលមួយទុបសិនព្រោះជំនាញដំបងបងប្អូនមិនអាចវិនិយោគទុនទៅលើអ្វីមួយដែលមាន fluctuation ដែលខ្ពស់ពេកទេដូចជា forex អញ្ចឹងអញ្ចឹងចំពោះខ្ញុំឥឡូវចំពោះអ្នកថ្មីថ្មោងគឺខ្ញុំអ្នកថ្មីថ្មោងគឺខ្ញុំអត់ recommend ឲ្យគាត់អត់ recommend ឲ្យគាត់វិនិយោគទុនជាមួយនឹង forex ទាំងស្រុងភ្លាមៗនេះទេដូចស្អីដោយសារតែខ្ញុំឃើញបងប្អូនវាច្រើនគឺនៅតែមិនទាន់ស័ក្តិសមក្នុងវិស័យ Forex នៅឡើយទេទោះបីជាមានបងប្អូនពាក្យច្រើនណាដែលគាត់ comment ក្នុងវីដេអូរបស់ខ្ញុំមានបងប្អូនពាក្យច្រើនដែលគាត់ចង់ឲ្យខ្ញុំបង្កើតវីដេអូជាច្រើនបន្ថែមទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង Forex ប៉ុន្តែខ្ញុំសង្កេតឃើញថាពួកគាត់ពាក្យច្រើននៅតែមិនទាន់ស័ក្តិសមក្នុងការប្រឡូកវិស័យ Forex នៅឡើយទេដូចស្អីដោយសារតែគាត់មិនទាន់បានធ្វើការវិនិយោគទុនទៅលើចតុលមួយទុបព្រោះយើងអាចយើងមានដើមទុនម្ដងម្ដងថាយើងមានដើមទុន5000ដុល្លារឬមួយក៏10000ដុល្លារអញ្ចឹងយោថាយើងមានដើមទុនតែប៉ុណ្្នឹងឯងតើយើងអាចយកដើមទុនរបស់យើងយកទៅវិនិយោគទុនទៅលើរបស់អីមួយដែលវាមាន fluctuation ដូចខ្ពស់វាឡើងចុះកម្រិតឡើងចុះរបស់វាតើយើងមានកម្រិតហានិភ័យខ្ពស់ចង់ស្រង់នឹងភ្លាមភ្លាមអត់ចំពោះកំណត់ខ្ញុំគឺខ្ញុំអត់រីខមែនបងប្អូនទាំងគ្នាបងប្អូនទាំងគ្នាធ្វើការវិនិយោគទុនដាំទុនបងប្អូនទាំងអស់ហ្នឹងហើយភ្លាមភ្លាមដោយមិនបានមានចតុលមួយទុបទេព្រោះវិស័យ Forex យើងខ្ញុំអាចនិយាយអញ្ចឹងលុយបងប្អូន10000ដុល្លារបើសិនបងប្អូន trade ខុសត្រឹម1ម៉ោងគឺអស់ដូចខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងមិនត្រឹម10000ទេ100000 200000 500000 1000000ដុល្លារក៏ដែរតែបងប្អូនចូលខុសយើងក៏អស់លេងបានផ្លែហើយបងប្អូនអន្សមដើមទុនតម្រុំតែបាន10000 20000ដុល្លារ100000ដុល្លារជាងការត្រូវការចាយពេលជាងការចិត្តមួយជីវិតហើយមិនទាន់បានដល់100000ម្ដងទៀតផងអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំរីកមែនឯងបងប្អូនអស់គ្នាធ្វើការវិនិយោគទុនទៅលើរបស់ឲ្យមួយដែលជាចតុលទុបសិនមានថាទៅបើជាបងប្អូនបើក account trade ថ្ងៃក្រោយទៅថតបងប្អូន trade ទៅខាតដាក់ account នេះផ្សេងផ្សេងក៏បងប្អូននឹងមានចតុលមួយទុបដែរអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំរីកមែនឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្វើការវិនិយោគទុនជាមួយនឹង Bitcoin មុន Forex ដូចស្អីដោយសារតែនៅពេលដែលបងប្អូនធ្វើការវិនិយោគទុនជាមួយនឹង Bitcoin គឺប្រៀបមួយដូចជាបងប្អូនមានចតុលមួយទុបហើយសិនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបងប្អូនស្វែងដើមទុនមួយភាគទៀតបងប្អូនយកទៅដាក់ trade ទៅបងប្អូន trade ទៅចំណេញខាតអីអាហ្នឹងខាងក្រោយទៀតឧទាហរណ៍ថាចាយដល់ស្រាប់បងប្អូនចំណេញល្អទៅបងប្អូនអាចយកដើមទុនចំណេញនេះយកទៅបង្វិលវិនិយោគទុនទៅលើអីផ្សេងទៀតឬមួយក៏បងប្អូនអាចtrade បន្តទៀតអញ្ចឹងទៅបើសិនជាករណីបើសិនជាវាខាតក៏បងប្អូនមានចតុលមួយផ្សេងៗទុកឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនមានជា asset ដូចជាដីបងប្អូនមាន asset ដូចជា Bitcoin
rồi mới có đôi chỉ stop bị hôn này giờ đam chẳng nữa chẳng cứ bong ôm mình tôi mới tụt chờn để cho nên hai tờ bong ôn khơi tha một hai đấy mang chỉ nhom a cho lời sai nặng bàn hai một hai đấy đại bộ online cha cha hai đấy có bộ kê mình a cho lời sai online nặng bán thì sai để sao tại bộ quát concept của bộ quát cứ mình mến chỉ nhẽ mình hiểu cái đấy nhưng mà sao vậy mà đâu hay mà đóng tiền concept của bộ quát mình mến chỉ nhẽ business thế concept của bộ kê cứ chỉ nhẽ cho cá rồi mới có chỉ nhẽ lên chẳng cứ cần xét bao quát cứ con tay tay phở bịa cho chết phở bịa thả play con cho chết phở bịa thả lên như thò thả địch IQ option chẳng quạt tháo ô bỏ anh lên nhà đi on nó là khá quạt xua nhầm tháo bỏ anh lên IQ option on ê chạy đàm chẳng mê tha phát cùng đất bao quát nơi ta là cả nạ mươi tha phát cùng đất nạ lên cứ mê tha quạt cất tha viên chìa là bay quạt cất tha viên còn là chìa cao nghiêng và to và xóm quạt cất tha viên chìa business đại ai ធ្វើឲ្យអនាគតរបស់គាត់ងាយខ្រួយទៅល្អប្រសើរឬមួយក៏គាត់អាចឈប់ធ្វើការអីគេគាត់អាចបាននៅ passion income ឬមួយក៏ financial freedom គាត់អត់មានកំណត់កន្តឹងហើយខ្ញុំឃើញពីច្រើនមែនតើហើយខ្ញុំជួបមនុស្សជាច្រើនជាពិសេសចំពោះអ្នកដែលគាត់ប្រឡូកចាស់ចាស់ហ្នឹងឯងអឺអ្នកដែលគាត់ប្រឡូកចាស់ចាស់ហើយគាត់នៅតែមានconceptនៅតែមានconceptដដែលខ្ញុំអត់យល់ពីពួកគាត់ភាគច្រើនហ្មងគឺគាត់អត់ អត់មានកំណត់ផ្លាស់ប្ដូរសោះតែម្ដងណាគាត់មានកំណត់ថាត្រូវផ្លាស់ប្ដូរយ៉ាងម៉េចព្រោះមកកែប្រែយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងគាត់អត់មានផ្នត់កំណត់ហ្នឹងផ្នត់របស់ពួកគាត់គឺចូលចិត្តប្រើពាក្យថា ចឹងបងប្អូនធ្វើតែម្ដងពីរដងបរាជ័យគឺដួលងើបបុកលេងរួចបាត់បាត់ហើយអញ្ចឹងគឺដូចខ្ញុំបានបង្កើតវីដេអូថ្មីៗអញ្ចឹងខ្ញុំសង្ឃឹមបងប្អូនណាដែលគាត់អត់ទាន់ចូលមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំគឺគាត់អាសាចូលមើលបន្ថែមទៀតទៅនៅទៅនេះយើងចូលមើលបន្ថែមទៀតព្រោះវីដេអូរបស់ខ្ញុំមួយៗគឺសុទ្ធតែមានcontent ប្លែកៗសត្វតែមានកំណត់ក្នុងជាច្រើនផ្សេងៗទៀតអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគឺខ្ញុំអត់ត្រូវការបរិមាណច្រើនទេប៉ុន្តែខ្ញុំត្រូវការគុណភាពអញ្ចឹងគឺខ្ញុំសង្កត់ចិត្តបង្កើតក្នុងបរិមាណវីដេអូមិនច្រើនប៉ុន្តែមួយមួយគឺខ្លឹមអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំបង្កើតមួយមួយខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចូលមើលវីដេអូខ្ញុំឲ្យទាំងអស់ទៅមើលចប់មួយហើយចូលមើលមួយទៀតមើលចប់មួយហើយចូលមើលមួយទៀតព្រោះមានតែយើងសិក្ស
pô dương thưa cái đó cái dương thời ca riêng này bạn được ô thọ là dương ô thọ là dương trong ba cái là cái nào để chia hàng cái tiêu hàng ấy chẳng nè chẳng chẳng hát cái dương thời riêng năm pi là biết thưa cái tiêu là biết thưa tập sốp năng ở trên ngày mấy gì mà chẳng ô thọ là dương trong ba chia hàng cà phê chẳng có dân trong bác cái dân thở riêng làm pi là việc trong cà phê rồi một món trong cà phê cường xong việc mà mấy đã tới thì mấy nhiều quạt chinh anh thì mấy quạt cho nhau hay cho nhau mà đón tiết dân riêng pi sờ phá cam dân riêng làm pi ti cả lái như dân riêng làm pi để co ca tập tay xin xin online business rồi mới có cam điều tốn cái đôi khi này chẳng bóng ổn trong bác thở thở riêng hay bóng ổn thở cất thay với chi business chẳng mà dân thì bóng ổn cất thay với chi ca nghi hồ xí rồi mới gọi business bong bóng trong mắt thở đi bong bóng mình ai họ nó khơi thừa phim đây mà tham bong bóng nó khơi bạc hàng cà phê với bong bóng nó khơi bạc phim ở đây online đi kia chẳng chẳng và xem bong bóng mình cần sắp này online bộ online nhưng mà giấy còn ta nhưng còn này trong giấy tha ở ngoài đây nhóm cầm đặt bao nhóm cứ nhóm không bị bộ online ở nè chẳng hay bạn nhóm mặt sau tạ to bị bộ online mà này bây giờ nhóm tạ to ta là nát đây mới nhóm khơi ta cần sắp quá trình đặt business bạn nhóm tạ to để tháp bộ online trả trái đi concept ấy đã lôi bàn lôi mà ngay thì đọc hiện rồi mà ngay thì lại pi hiện rồi ấy nhưng mà xây tạo to mới thì và những cái như nhóm khơi nhóm ắt chua có nhóm kịch một trình của nhóm chơi của chua tập bộ qua nó qua tay này phải một cầm rốn thay thay mà là hột hay cầm rốn bộ qua nó cứ ắt chơi ỏi và cầm rốn cứ miên hâu hai là hột ỏi vì muối cho mùi ỏi vì muối cho mùi chắc mình men mê tha nhóm mình đã chọn cắt từ lơ càng nghe từ online thì nhóm shop chọn cắt để sao nhóm shop chọn cắt đang hái tôm nhóm ai mình cầm đất nông cạn như vậy còn tái ở vậy đấy shop chọn cắt cái dương riêng vì hái dương cài phải làm gì việc mình định mình nuôi phiền chớn phải chơi hái ở riêng vì ở cài phải làm gì ở vật luôn anh tâm mốc
Bà chơi mà đòn hay đá tròn đan tại đá bà chơi mà đòn thiết đá đòn tròn đan chương tại đá tiết cứ ở đây bà chân cứ đi trong vậy mà đòn thiết tham vì sai một tuấn rồi mới có online business cái dân đi business chứ chú tơ chứ cái dân chạm mắt thở riêng kia dân chạm mắt thở sắc xa đi cao một tuấn chứ bà chân cứ không biết đó thì không ban ở nơi giới em pi cầm nết chỉ chờ anh ta tôn cho mùi nâng cao một tuấn nâng hay ở đây đại nhóm tên ta do kho của lòng mau เพียบปราชัย ขัด บ้อง บ่ ខ្ញុំ ពី មុន មក ហ្នឹង តែ ខ្ញុំ បាន ធ្វើ ការ សិក្សា ហើយ ខ្ញុំ បង្កើត វីដេអូ ឲ្យ បងប្អូន ទាំង គ្នា អញ្ចឹង គឺ ខ្ញុំ មើល ឃើញ អំពី កំហុស ខុស ឆ្គង តាក់ទង មួយ ការ យក ទុន ហ្នឹង ពី មុន មក ហេតុ អី បាន ខ្ញុំ ធ្វើ ការ យក ទុន ពី ច្រើន មិន មាន ចំណេញ ហ្នឹង ឯង ហើយ ដោយ សារ តែ ខ្ញុំ បាន សិក្សា អំពី បទ វិសោធន៍ បរាជ័យ របស់ ខ្ញុំ ហើយ ដោយ សារ តែ ខ្ញុំ បាន ធ្វើ ការ សិក្សា ពី ពួក បរទេស បន្ថែម ទៀត អភិវឌ្ឍ សមត្ថ ភាព ខ្លួន ឯង បន្ថែម ទៀត អញ្ចឹង មក ដល់ ឥឡូវ គឺ ខ្ញុំ អាច បង្កើត ចរន្ត channel បាន đấy nhóm dễ chẳng tha cho nó bọc nhóm người mình chọn chọn chẳng nữa chẳng thầm mà khái thầm mà pon tơ mà pon lứa cứ ở bà hỏi cứ dễ chẳng bằng chẳng cứ chuyên cá đây chỉ không khai đấy mình đó cả lá khai có nhiều mọi ban cho chất chiêu mà pon mà đây chẳng cứ vì ai tha cho chất mà pon làm rồi bà đây chẳng vì sang thật mà bóng ôn khai để qua thật thơ ca nơi cả đấy bà đây bảo sang để bóng ôn thơ ca nơi khai vẫn chuyên cá mà khái thẻ khai ban bay bùa nổi chẳng bằng bọn thời trai phê mà nó cho bay bốn khai hay bắn mà nhóm họ ban mà khai chẳng hạn nào chẳng nhóm mình ua tha nhóm họ ban chờ tới chi tiết họ tha ở vậy để nhóm cho chết cứ nhóm cho ngày bằng bọn tộc này chia sẻ chuyện buồn này để quạt tay tại bà chơi tại tôn chỉ muốn online nhưng mà vào cam dục tôn lắm ai quạt miệng nó cầm đợt cai prai à nó cầm đợt lê nhá ai quạt miệng concept bao quát cứ chuyện nhẹ bên dục cần rồi mới còn nhạc business chẳng cứ business thì dân thời khá sắc xá hay tạo tôn mấy khá nghe chia sẻ tạo tôn cho mình bitcoin tạo tôn cho mình forex nhé cứ bong ôn tao ai miên nhạc bác sao dựa bỏ nhóm dây mà đồng hai mà đồng tiết cứ tao mà bong ôn miên nhạc bác sao dựa bỏ lại bong ôn đọc nè chẳng cứ hai đứa bạn bong ôn trong bắt đầu miên nhạc bác sao dựa bỏ vì pro tha bong ôn thở đăng tha cam dục tuấn cho ốc cứ sắp tài miên hai nịp mình tha bông bông tự đạo lôi không con thần này kia đã hao tới thằng bao tự bông bông đạo lôi không con thần này kia có thở miên đã bắc sa nhập bông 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 đó không đấy kê đừng cần sa phải bông bông là thao đã không con thần này kia cầm rồng nè đấy thần này kia cái miên cầm rồng plan bao kia và xem thì bông bông và xem thì dương đồng co là cái nè đạo địa cáp đó dương cái miên là plan bao kia nó xây từ mà xem thì dương còn là bao là cái nè chỉ khai cái hai ta checking account chẳng là ca bạ bảo kế cái ao xây từ nó bây giờ bao chỉ serving account cái ao ca bạ bây giờ xây từ chẳng nữa chẳng cứ kê miên chia sẻ và cam kê bắc sa vậy bao chẳng mình mẹ mong ôn là khơi ba con thì này kia tập ba phim hay bắc bò miến là nè chẳng ô tô mới thiết đi mong ôn tinh insurance chẳng mong ôn tinh insurance ô tô tham bên nhiều like rồi mới có phải đến xóa mong ôn thở rất xa thì tao của vợ trong hôn gì mày thấy nhé hay cầm rô bọc kế dạng mày ta sẽ vào cam thần đi rạp rộng bọc kế nó cứ kê chôi chương của màn năm hết còn hôn bọc kế mình phép rộng mòm ớt hay ta nó bà xe này cả này mình hà này phay cả là sạp bạc bọn chỉ vật ấy ta kê mình xâm nông mạch khác thì dân tuột tuột hết dân khai trở lết dân rịp thiệp khuyên gì một là những xâm đạch chất tật tính sẽ vào cam về thần đi rạp rộng này anh online business forex bitcoin cái đây khuyên gì chứ kêu bông bông thử thử miên nạn rất xa vậy bao chui bông bông đó nè mà nhóm ăn vậy tha tại nhóm ấy kêu bông bông ro nạn nát đây quạt ở miền trung nên không thể nằm rất xa vậy bao trong mỗi quạt tá dương cua thua giống mất tầm bay ai tất cả khỏi trở nên bàn hãy lấy nhóm lời từ họ bông bông đó nè chắc là từ họ ra bông bông miền nam tuần từ họ tầm mà mơ là chắc môn năng bóng ôn xâm ra chất tha viên dục tôn mà mơ là lá ta lơ vầy mùi chẳng bóng ôn trớ và mô bò miến ai bán chả ràng bóng ôn trớ sạc xa mới ta bị say ná đấy để nâng ai ngay khẩm bốc tức nâng ai nô bóng ôn ở chân anh bán thì mùi thì biết bóng ôn trớ sạc xa mơ thật tác đai cúp này nè đại ác đó chưa chụm nất đó chưa chụm bó là bóng ôn đọc niệm bán chắc mình mến bóng ôn nó khơi nhỏ miền âm tôn mà mơ là lá bóng ôn mình dục tôn tăng mà mơ là lá phía này cứ mến bên đây chắc này
hay 10,000 đô la nó cứ bọn ông thử riêng tiết riêng tha tớ ta tớ ban chạy đam tôn là biệt mà chỉ thôi tha bọn ông miền nam tôn 10,000 đô la chứ bọn ông tớ ban chạy mà pay phải rồi về nhiều tôn từ lời ấy mà pay phải rồi về thời smart people đô la chứ bọn ông pra đam tôn bọn ông mà pay phải rồi này 10,000 đô la nó về nhiều tôn từ lời vậy chẳng hạn nó so mà nó so 70% tiền à nó so 80% tiền chẳng 80% tiền nó bọn ông ta ai pra đam tôn bọn ông 30% tiền ta bọn ông ai phải cầm nhiều tôn từ lời vậy tiền chẳng bị smart nó bảy pound là tiền chẳng một pound là soi 20% tiền 20% vì thời smart nó năm pound là chẳng cứ vòng pound trừ chơi ở ban chai crop rong từ lơ đam tuôn bởi dương sặc sà mưa táp này nam mới để ai bắt cá phao trở nên ban mình men nó khơi nhau miền nam tuôn mà mở nó cái tha trở nên nhá đã tam cái ở đây ông ôn nhóm là xa như vậy mà đang hay nói tiếp phổ nhưng khơi nhóm ôn bị chớn cọt nơi tàn chẳng từ bây giờ nhóm thưa video thay chẳng hay nơi tàn miệng ông ôn bị chớn này qua toàn ban mười video bọc nhóm nhắn chẳng cứ càng nghe tiếng ó cứ tao hay ông ôn tẹt to được chỉ forex được chỉ bitcoin chẳng ông ôn thấy nát chuột niềm máu ở thôi đã ông ôn cho chúng muốn thưa forex chỉ mười nhóm hai đấy có ông ôn mình tẹt to mà lấy từ sập nhóm mà lấy số ông ôn đi nè để có đã trade hay card lôi nè đấy có chat với nhóm này mà nãy nó có thoát chat với nhóm này có tha để chiều đã đại phần tác nhóm tha còn một toàn ạ đã còn toàn ạ thư chăm sẽ đầy phê chụp một nhóm tạ tôm nhóm sân mà ớt đạp nhóm thì ở lớp ấy cái thi bà quát sâu là ở hỏi có đi phóng sĩ tập rồi là thế chính xuống bóng ôn hả đấy bạn bóng ôn môn nâng thua cam dục tốn nè hả đấy bạn bóng ôn mình tạ tôm mặc nhóm mình nạp chụp nhóm mà bác xa dạy bao lửa bốc nhóm tới nếu bây giờ bóng ôn bắt sao thì bao được nhóm khi nhóm nâng cần xa lại bóng ôn ở thọ ra bóng ôn mình ăn tuần 10 là chẳng khi nhóm nâng cần xa lại bóng ôn nhóm nâng bắt sao thì bao lại bóng ôn tha ta ở 10 là lá nâng bóng ôn viên dục tuần từ lâu vậy ở thọ ra bóng ôn chạm vào đóng viên dục tuần từ lâu forex chứ mới gọi từ lâu ấy mùi rồi gọi ấy chẳng hạn ở thọ ra bóng ôn chạm vào đóng từ lâu forex chẳng khi nhóm cần xa lại bóng ôn đọc hết tha còn toàn vô 10 là lá mau invest cho môn forex khu vực sai forex viên minh hai thì phải chẳng có đi nhóm dễ những thang nhóm mình đi comment lại một con đọc nên mình làm tuần mặt đó in vai tặng ói chẳng mong ổn chỉ chỉ được tìm mỗi cái nhóm bắt xa dự bò lại một con đọc nhé để vậy để nhóm thọp bắt xa dự bò lại mình đủ còn lo mà chẳng cứ nhóm bắt xa có thuốc cá tính bitcoin bài có thuốc cá tính bitcoin vô tất cả nào có tính bitcoin cả này ngay khám mục quạt trên mình hành đi phải xanh xanh có quạt mình chỉ tôi mới tục đây chẳng cứ bật xanh đi bộ quạt để con người dục tôn phó đấy nhỉ quạt thuê cát uyên dọc tôn chỉ mua được bitcoin sân mà đó là bitcoin đang thay quạt trên này mặt tăng bạc đấy trong ngã trệ nó quạt kha rồi họ đã có trệ rồi nay kha mà pon là lá mà mơ là lá giờ nãy có quạt thì mình chỉ tôi bitcoin mới tụt đấy cho hay chứ bản chẳng cứ nếu cái chưa cầm đặt được nông video bọc nhóm này đây nhóm về khác cứ nhóm chọn lại một ôn kha hai đứa bạn chụp nhóm chọn lại một ôn kha phù tha nó pe để bóng ôn khác bóng ôn hình vô tha ta business vì mình ta à cam dục tuấn ở bấy đã kia hà tham cam dục tuấn vì kho bị ca trong ca mình chắc bóng ôn chọc đam vô còn sẹp tịch mà đong thì mà đong chẳng hạn bạn pe khác tụi bây giờ bóng ôn riêng bị bao bị sao nẹt shop trong cắt giờ nào có đã cơ bóng ôn nơi tại mình toàn sai này luôn anh đây chẳng bắt to tại bóng ôn còn lâu luôn anh vô là rắm luôn anh vô đã ô khát nó nhỏng mất chắp đam mèo rắm chơi chắp chắp đam mèo rắm phòng bài giải trên muốn về nó cơ một ôn này rồi từ bây giờ mong ôn về khác hơn nhiều đồ bọc nhom nửa dây xây xây chứ có rắm mong ôn đây té mèo rắm mới tha trong phượt nó cái tha nó chỉ nói nhau là sạn tẻ sân đó tẻ này tít sân ảnh nó tít sân đó nó bây giờ mong ôn khát bong luôn ấy mong ôn vô đâu cặp bật ca khát nó viên chân men ô cặp bật ca dục tuấn cái viên chân men chẳng hay ban về khác cái nhom chân mong ôn khát chọn ôn khát cái mẹ tha trong ngày một ông riêng khát riêng khát tử đam tuôn miên mà đóng lấy khát khát tử khát nó cứ nằm bay riêng khát nó nằm bay riêng tập bây giờ thọp khát nhưng vô là thoát ô riêng thơm mất nằm bay ai bạc khát phao chân này mà mình ta bây giờ mình thọp khát xong ta dương thở thì sao nằm bay bạc khát phao chân này giống mình đôi chút nhom mà bây được nhom phơi ở ngay đấy chứ trong vậy tha nhom ai bạc cầm nát rồi vào nhom ai bạc khát phao chân này ban xong thở ngay bạc hai anh ấy là cứ nhom đây nhóm thọm dễ phải bóng phổ đọc nế nè họ tha
ពេលខ្លះគឺខ្ញុំអត់ចាំបាច់ប្រើលុយទេចង់និយាយថាគ្រាន់តែប្រើខួរក្បាលក៏ខ្ញុំអាចបង្កើតលុយបានដែរប៉ុន្តែបងប្អូនពីច្រើនអាចថាមិនទាន់ដល់កម្រិតហ្នឹងប៉ុន្តែបងប្អូនពីខ្លះអាចថាមានដើមទុនជាលុយសិនអញ្ចឹងបងប្អូនចាំបាច់ត្រូវចង់ឲ្យមានវិនិយោគទុនជាពិសេសជាមួយនឹង Forex ជាមួយខ្ញុំជួបខ្ញុំចង់យកទុនជាមួយនឹង Bitcoin កុំចេះតែទិញទៅតាមការនឹកឃើញទៅតាមមនុស្សពីច្រើនគឺគាត់អត់បានដឹងថាតើវិនិយោគទុនជាមួយនឹង Bitcoin ធ្វើម៉េចឲ្យចំណេញទេគាត់ដឹងថាទិញទុកចោលធម្មតាមិនដឹងថាពេលណាដែលគួរលក់ពេលណាដែលគួរទិញទៀតអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងហើយបានបងប្អូនចង់វិនិយោគទុនបងប្អូនណាត់ជួបមួយខ្ញុំព្រោះនេះវាជា business អញ្ចឹងអាជីវកម្មចាំបាច់ត្រូវជួបគ្នាมันអាចអាជីវកម្មគាត់ណាឆាតគ្នាឆាតមួយគ្នានិយាយអនឡាញចាត់ទុកចាប់ផ្លូវការឯងអញ្ចឹងអាជីវកម្មដែលគេហៅថាអាជីវកម្មគឺមានថាណាត់ជួបគ្នាជួបមួយគ្នាផ្ទាល់និយាយការងាររស៊ីអានេះយើងរស៊ីទូទៅចុះអាណារស៊ីនិយាយតែតាមឆាតហ្មងអាណារស៊ីខលតែតាមទូរស័ព្ទហ្មងជាពិសេសអាតតងមកការដាក់លុយរាប់ពាន់រាប់ម៉ឺនជាពិសេស Forex និង Bitcoin ហ៎អញ្ចឹងឲ្យតើបងប្អូនចង់រស៊ីផ្នែកហ្នឹងណាត់ជួបមួយខ្ញុំត្រូវចាត់ទុកចង់និយាយថាត្រូវ take serious អង់គ្លេសគេហៅថា take serious គេមានថា take serious មួយវាចាត់ទុកថាវាជា business កុំមានអារម្មណ៍មួយគិតវាដូចជា online ធម្មតាខ្ញុំបងប្អូនត្រូវគិតថាវាដូចយើងដាក់ទុនរស៊ីមួយចូលហ៊ុនគ្នាអញ្ចឹងចាំបាច់គឺបងប្អូនត្រូវ serious មួយវាបងប្អូនត្រូវឲ្យតម្លៃទៅលើវាអញ្ចឹងបងប្អូនចាំបាច់ត្រូវណាត់ជួបណាស់មានការងាររស៊ីណាអត់ណាត់ជួបទេទោះបីជាអីណាអីបើពួក online ខ្ញុំលេងនិយាយណាអញ្ចឹងដូចជា Bitcoin អញ្ចឹងទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើគឺខ្ញុំមានការវិភាគរបស់ខ្ញុំច្បាស់លាស់ដូចបងប្អូនអត់ដាសាសួរអញ្ចឹងថាពីចឹងបងប្អូនអត់ចាប់អារម្មណ៍ថាចុះ Bitcoin គាត់ស្គាល់អីតើមិនបងឯងប្រាប់ Bitcoin ស្អីទៀតបើ Bitcoin ខ្ញុំស្គាល់យូរហើយនោះខ្ញុំថាអ្នកស្គាល់ Bitcoin តើអ្នកយល់ពី Bitcoin អត់មនុស្សពីច្រើនស្គាល់ Bitcoin តែណាក៏ស្គាល់ Bitcoin ដែរពួកអនឡាញចាស់ណាក៏ស្គាល់ Bitcoin ដែរជាពិសេសអាអ្នកដាក់លុយចងការដាក់ការតាមអនឡាញអីចឹងណាណាក៏ស្គាល់ Bitcoin ដែរមកតើសួរថាតើគាត់យល់ពី Bitcoin អត់គឺគាត់អត់យល់ទេដូចគ្នាចឹងខ្ញុំស្គាល់ខ្ញុំដឹងថាបងប្អូនពីច្រើនគឺស្គាល់ Bitcoin ហើយប៉ុន្តែសួរថាតើបងប្អូនយល់ពីវាអត់គឺអត់ទេពីចឹងគឺអត់ទេអញ្ចឹងហើយបានដូចជាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ខ្ញុំដូចខ្ញុំបានធ្វើការបង្ហាញអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការមើលឲ្យថាតម្លៃវាចុះនេះការតម្លៃ9,000 ដុល្លារនេះពេលហ្នឹងគឺខ្ញុំ confirm ថាត្រូវទិញដែរប៉ុន្តែដោយសារតែខ្ញុំពេលហ្នឹងលវលមែនទែននៅពេលអញ្ចឹងខ្ញុំអត់បានអាប់ដេតទៅសមាជិកដែលគាត់ធ្វើ invest ជាមួយនឹងខ្ញុំណាប៉ុន្តែនៅពេលតម្លៃ Bitcoin ឆ្លាក់មកចុះតម្លៃ9,300 ដុល្លារពេលហ្នឹងហើយគឺជាពេលដែលខ្ញុំ confirm ប្រាប់សមាជិកដែលធ្វើ invest ជាមួយនឹង Bitcoin investment pro របស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺខ្ញុំ confirm ឲ្យគាត់ពេលហ្នឹងគឺគួរទិញខ្ញុំមាន group chat របស់ខ្ញុំមានតាម Telegram អញ្ចឹងខ្ញុំ update ទៅក្នុង group Telegram របស់ខ្ញុំចំពោះអ្នកដែលគាត់វិនិយោគទុនជាមួយនឹង Bitcoin investment pro របស់ខ្ញុំហ្នឹងបាទអញ្ចឹងគឺខ្ញុំ confirm ដល់ពេលនេះគឺគេតិចគឺគួរតែទិញហើយពេលតម្លៃវាធ្លាក់ចុះ9,300 ដុល្លារពេលហ្នឹងគឺគួរទិញពេលនេះគឺខ្ញុំគាត់ត្រូវ confirm ទៀតថាត្រូវទិញទៀតប៉ុន្តែដោយសារតែពេលហ្នឹងខ្ញុំជាប់ដែរមែនទេពេលហ្នឹងខ្ញុំដូចជាខ្ញុំទៅខេត្តពេលហ្នឹងដល់ពេលអញ្ចឹងគឺខ្ញុំអត់បាន update ទៅអ្នកសមាជិករបស់ខ្ញុំអូខេអញ្ចឹងមកដល់ចំណុចនេះមកដល់ប៉ះតម្លៃ10,200ជាងនេះគឺពេលហ្នឹងខ្ញុំ confirm ថាគាត់អាចទិញបានប៉ុន្តែអាចទិញបានមួយភាគទៅតាមអ្វីដែលខ្ញុំមើលឃើញណាអញ្ចឹងគឺយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ខ្ញុំគឺយើងមិនមែន invest ទិញតែម្ដងទាំងអស់ទេទោះថាយើងមានដើមទុន10,000 ដុល្លារមិនមែនយើងទិញ Bitcoin តែ10,000 ដុល្លារទេបាទអញ្ចឹងដោយអ្វីដែលបងប្អូនឃើញវីដេអូរបស់ខ្ញុំដែលអ្វីដែលបងប្អូនឃើញការវិភាគរបស់ខ្ញុំតើតើមួយរបៀបនៃការវិនិយោគទុនរបស់ខ្ញុំបងប្អូនមានអារម្មណ៍មួយថាការវិនិយោគថាធ្វើរបស់ខ្ញុំគឺមានយុទ្ធសាស្ត្រច្បាស់លាស់គឺមានបែបផែនច្បាស់លាស់គឺមានគម្រោងច្បាស់លាស់មិនមែនវិនិយោគទៅដោយអារម្មណ៍មិនមែនវិនិយោគទៅតាមការនឹកឃើញទៅតាមការអស់ទាញគឺអត់ទេបាទអញ្ចឹងគឺដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ម្ដងបងប្អូនម្ដងហើយម្ដងទៀតថាខ្ញុំសេរីខាងផ្នែកហ្នឹងគឺខ្ញុំដាក់ចិត្តខ្លាំងខាងផ្នែកហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំមិនអាចធ្វើវាលេងបានទេខ្ញុំមិនអាចធ្វើវាលេងបានទេបើខ្ញុំធ្វើវាលេងគឺខ្ញុំមិនអាចឈរលើវិស័យហ្នឹងបានទេហើយបងប្អូនខ្លះមិនបាច់ឈប់សួរខ្ញុំទៅថាកម្រោងនេះល្អអត់កម្រោងនេះល្អអត់ណាយកឈ្មោះក្រុមហ៊ុននេះយកមកសួរខ្ញុំណាអូកម្រោងនេះឲ្យផលចំណេញមួយថ្ងៃធ្លាក់ 10% មួយថ្ងៃធ្លាក់ 2% ល្អអត់ថាឈប់សួរខ្ញុំទៅបងប្អូនជាពិសេសពួកអនឡាញចាស់ហ្នឹងល្មមឈប់សួរខ្ញុំហើយណា
អ្នកខ្លះចង់ដឹងអូកម្រោនេះគេដាក់ថាមួយថ្ងៃធ្លាក់ប៉ុណ្ណេះ%ប៉ុណ្ណេះ%នេះខ្ញុំអាសានិយាយម្ដងហើយម្ដងទៀតហើយអាសាផ្ញើវីដេអូឲ្យគាត់មើលដែរប៉ុន្តែប្រហែលជាគាត់មិនទាន់បានមើលក៏មិនដឹងបើសិនជាបងប្អូនមានសេពពួកអនឡាញអញ្ចឹងគឺមិនបាច់មកសួរខ្ញុំទេហើយក៏ខ្ញុំអត់ឆ្លើយទេគាត់និយាយមួយម៉ាត់ថាកម្រោទាំងអស់ហ្នឹងគឺវានឹងដួលវាអាចមកឆាមកឆាបងប្អូនចេះឆ្លាតចំណេញមកឆាមកឆាទៅប៉ុន្តែញីពោះខ្ញុំខ្ញុំប្រឡូកទៅលើការងារហ្នឹងវាយូរហើយអញ្ចឹងខ្ញុំបើខ្ញុំមិនធ្វើវាមែនតែនទេខ្ញុំអត់ធ្វើទេអញ្ចឹងណាវាសារតែខ្ញុំធ្លាប់ឆ្លងកាត់ហើយខ្ញុំអត់ចង់ប្រឡូកអាការងារលក្ខណៈមួយថាមកឆាមកឆាទៀតទេគឺខ្ញុំធ្វើឲ្យបាត់ប្រកបទោះបីជាខាតចំណេញក្នុងដៃរបស់យើងយើងឃើញផ្ទាល់ភ្នែកអាហ្នឹងគឺជាអ្វីដែលខ្ញុំធ្វើបាទអញ្ចឹងគឺសរុបឡើងវិញក្នុងវីដេអូរបស់នេះក៏សរុបឡើងវិញក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំគ្រាន់តែចង់សរុបថាពេលខ្លះគឺខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនខាតពេលខ្លះគឺខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនខាតហេតុអ្វីបានជាខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនខាតព្រោះនៅពេលដែលបងប្អូនខាតបងប្អូននឹងយល់ពីអារម្មណ៍របស់អ្នករស់ស៊ីបងប្អូននឹងយល់អំពីអារម្មណ៍អ្នកវិនិយោគតើវិនិយោគនេះដែលគេតែដែលយើងគ្រាន់តែឮគេនិយាយថាវិនិយោគចំណេញវិនិយោគចំណេញតើធៀបប៉ិតវាមិនដែលយើងគ្រាន់តែលើគេនិយាយថាអូស៊ីហូចំណេញហូស៊ីចំណេញតើធៀបប៉ិតការងារអូស៊ីនឹងវាមិនធ្វើផ្ទាល់ស្ដាប់ឮគេនិយាយ1000ដងមិនស្មើនឹងប្រឡូកខ្លួនឯងម្ដងអរគុណ